APHLC asok pura aminu nangkebat. APHLC atum ta dojoije, jakong chepharang ponbom. Lakle sangse pinsi APHLC asok pura kachepangcho asai deng ponbom. Chiti niphai nerkep arni APHLC asong atum Rongkhang constituency arlo Langhan pathu aklam along mepi kapadopon. Labangso amei jasemet Sixth Schedule aputhaksi chethan chimum padopon lapen pharo pharo atum APHLC asong along chepa-okdun. Jasemet labangso amei APHLC Rongkhang constituency amei atum pensi chepatirpi ponlo. Mei along song ameiphu J.I. Kathar, Bikram Hanse, Angtong Ingti, Kursing Timung pen chenglok atum ta chetongdun. Jaimek along BJP, Congress, ASDC asong pen chi-osi pharo kethom sose atum APHLC along chepa-okdun. News Desk Report, Malong News. Pini ning karong alam, ajahak osomar Edong Hanse arong pen chiklo jon throk bak dolo, dak pen kevir asonlo, itum ke kevir pusi pulo, kachongdat dampo amat, lapen bang atum pondetlo, lapen ajahak atum ke chiklo jon ra chitimlo. Ake-ongnei ke Dera Arlok pen, lapen Ronghidi pen, lapen ajahak ke Thedong Hanse arong. Lata halaso area lo ke di, halaso ahavar lo bodi la Thedong Hanse ta. Duar Amla. Oh, Duar Amla hala ke. Duar Amla pen Thedong Hanse arong ke. Latum anta pini bang krepho kadokave nelitum dak DC aphan lo pidamlo, non nikep bak aphrang. Lapen alanglitum arjulonglo, neliphansi telephone nangkelo ajahak atum directly. Lapen Songja Hanse, Songja Ronghang abang, alangli helo asarpi lo Songja Ronghang abang ke. Songja Ronghang ke lun ta lun thekser. Alangliphan ta ha Lawngtlai pu adim pondetlo. Lawngtlai ke ha Chittagong adung lo. Lake Mizoram aling. Bangladesh. Dak pen Bangladesh adung. Hadak pondet. Lasi nelitum kamatha ke matha-itlo. Latum aphan kopi tong pu an kahelo kepon lone. Kachongdat pusita adung arei ta chongdat along lang Mizoram ke. Hadak ke tribal atum aphansi jasemet avarsai kepi. Lapu hadak ke tebok terei ta chongdat long. Seta alanglitum aphan ha Lawngtlai an kahelo ne si kepon. Nelitum kamatha latum aphan ako risim pi lepo ha arlo kedo pacheplang lepo, papithi lepo pu tong keklem lone pi lone, nelitum son matha-itlo. Amatsi DC aphan lo pi pen, DC, SP aphan, police atum logai si ha Lawngtlai a DC lapen SP aphan pachingki si dak pen inut mesen Karbi amonit, Amri Karbi amonit, Surus Ingti, Assistant Planning Officer, dak Hamren si kam keklem, alangli pen ari asangho atum an damsi, bus pen damsi, police pen damsi, alanglitum vandetlo. Bang sitame itum aphan nangkapilu. Nangkapilu kopilo, non Assam asorkar lapen Meghalaya asorkar chingkibomlo non. Chingkibomlo, anke give and take policy pulotangte ajahak alongle ke Assam pen Meghalaya aphan pinangpo lapen ajahak alongle abangke Meghalaya alongle abangke Assam asor vanpo. Lasi chingkibomlo. Non angring kelong ateng pulotangte halapu Meghalaya alongle Guwahati kedai abangke Assam asor ponpo. Anke Karbi Anglong alongle abangke Meghalaya aphan pipo. Itum aphang pensi hile chapuni. Assam sorkar atum keklem abangke. Dak abangke Tuliram Ronghang akehai ta, kedamtang arni abangke Karbi Anglong alongle chujeng batjir ta neli pipe, neli chekroidunde pu kehang kasarlang, achethong ali dakrang dakrang. Seta non pini arni abangke, Himanta kaningje ahut abangke lamthe isi ta chothakdun ahe. Non abangke, rat aphansi nangkapiluji aphansi bor-ilo, kipu kopilo, Karbi Anglong alongle aphrang ke lapu Hindpli. La Hindpli ta lapu ta kilometer suri kep sose, lapu ta kilometer suri kep sose, lapu ta kilometer suri kep sose, lapu ta kilometer suri kep sose pusi alangli ningje ponlo, lake ahoklo. Seta non kipu kopilo, non nelitum akimi punthulo amat suri kep pen abat dokok tangte nangthan. Pulo pulotangte chuning abangke neli hidi alongle choklem dolo, chiri kep do amat alongle abang chingjok amat chiri kep po dokok pining abangke. Arjulonglo ba longle chingjok, arjulonglo ba nelitum. Arjulongle, longle ke kedotang ko-an abat ma la-anlo chingjokjelo lake. Non nangthan abangke abat dokok pusi kipu. Kipudam kangtung abangke Karbi Anglong alongle pondet sita itum ke dodunjoi nang, athema lake ahin alongle si pondet pusi nangkethan nangkapilu kangtung. Seta lake kalilo don atum. Longle ke chingjokjelo. Aphrang kedotang ko-an ma la-ansi dovetlo. Non keponlo pulotangte lake itum alongle si keponlo. Lasi dak abangke itum arjap thip nangji. Kalang lo kedi, arjap thip nangji. Lasi neli choklo, kethan itum dolang apotsi neli ke alam ningje-lo. Nangtum kadokave sitame pini an kaphang ok sitame inggi pen itum chingchip bok sitame nangtum dak ning keding pen lam nangkachidun thek apot nangtum kadokave aphan sitame chorolo lapen pini dak